Ada orang yang mengatakan ada hidupnya yang sudah lebih dari 100 tahun. Ada para salaf dahulu kala hidupnya di atas 100 tahun. Jadi indaknya pikun. Indaknya pikun lah 100 tahun umur nak adanya pikun sedetik je lah. Berapa ndak hebatnya tu. Ndak ada tu dah. Dia awak gini kau nak ada. Dia awak umur 60 aja lah banyak pikun. Lah banyak pikun. Padahal pakai kacamata tu lah berang-berang yang kabini di mana kacamata tadi? Di mana kacamata tadi? Berang pada ni pakai kacamata tu dek seping pikun 60 tahun umur ya. Berang-berang ke bini ya. Di mana nampak kacamata dan tadi di mana kau malah tak mah kau memegang mah. Dak ada lagi cek bini lah pikun pula pada dia muka matanya nampak laki mau pakai kacamata. Nan laki lah berang kacamata hilang nan bini pun ada itu pula. Rupanya kacamata dah tak pakai 60 tahun umur baru. Iko ada orang berumur 100 tahun dak pikun. Ditanya apa rahasianya? Engkau usia sudah sampai 1 abad, tapi engkau sehat dan engkau tidak pikun. Jawabannya mudah apa? Qabla an anam, sebelum aku tidur, aku memaafkan seluruh kesalahan orang kepadaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين صلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله. Kita memuji Allah dengan mengucapkan Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dengan izin Allah kita bisa duduk di tempat yang mulia ini. Mudah-mudahan duduk kita di sini bagian daripada asbab Allah wafatkan kita hendaknya dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita hari ini memperingati halal bil halal. Bahasa Arab tapi orang Arab tak tentu apa artinya. Kalau halal cik saja halal, haram ciknya haram. Tapi kedua sudah halal pula cik lah. Jadi halal bil halal. Jangan sampai ada cik pula haram bil haram. Itu parah tu. Sudah haram tambah pula haram. Nah, acara kita ko halal bil halal. Halal bahasa Arab. Pertama, dalam Al-Quran Allah katakan wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Halal ini Allah jelaskan dalam Al-Quran pada bab masalah jual beli. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli, Allah haramkan riba. Makanya ketika awak ke Mekah Bapak Ibu berjual beli kita, kalimat yang harus wajib kita hafal kalimat halal. Halal. Ketika awak menawar, ada nampak ibu-ibu tu jemaah haji, jemaah umrah, nya membeli sejadah Turki. Harganya 50 rial. Ya, orang kita ni kan hobi berbelanja. Sampai ke Mekah pun alun baru selesai tahallulnya baru alun pulang ke hotel lah, menjelang ke hotel lah berjual beli lah belanjanya. Itu jemaah kita ni. Harga sejadah 50 rial. Ditawarlah karena memang terbiasa mago barang. Jadi di Pekanbaru terbiasa mago barang, sampai ke Mekah pun mago barang-barang ni. Barang-barang Arab diagonya 50 rial.
Diago dia ibu ko 35. Orang Arab pun lah banyak pandai bahasa Indonesia, Pak. Lah banyak. Umumnya pedagang di Mekah Madinah tu pandai bahasa Indonesia. Bahkan tentu pula dia nyoge Jokowi gitu nyoge. Tu yang baru cuba lah pai gini tu. Bahkan kini adalah Anies Baswedan, nyajo pula apa politik tu orang Arab tu. Tiba di Jokowi nya mahal kan, tiba di Anies nya murahan dia. Jadi kadang apa pula caranya? Taunya ya Jokowi kejanya bagai. Nah, pandainya. Jadi harga 50 rial tadi minta kurang ibu tadi. Kece ibu kau 35. Orang Arab pedagang keluar bahasa. Kalimat yang keluar dari mulut orang Arab apa? Ndak. Kalau ndak nion ndak. 50 halal, 35 haram. Itu kalimat halal. Orang Indonesia pantang kalah pula, walaupun dua tu yang tahunya bahasa Arabnya balikkan 50 haram, 35 halal. Nanti ibu apa belanja ke Makkah tu. Dan ni orang Arab tu kurang lah. Nyesangku mungkin dia ibu ko model belanja di pasar lupa. Sudah diago barang-orang berjalan lambe-lambe di kadai orang kan itu awak tu kan. Supaya diimbau beko dia ni. Sekolah tambah 2,000 ledehnya. Itu di pasar lupa yang bisa model itu. Kalau di Makkah tak bisa model itu lah. Di pasar bawah tu bisa model itu. Siap diago barang orang, ndak niyo dak ajalan lambe-lambe di muka kadai orang. Kan iyo kan? Iyo cebe ibu tu orang nak suka mago. Iya, apa model itu? Baru supaya diimbau beko balik. Ayo ambil lah. Lah tiba di kadainya tu apa keceh? Tambah 2,000 ledeh jam itu. Di Makkah dak amu dapat, Bu. Di Makkah orang makan nak amu pada itu berjual beli lah. Berjalan ibu kalau melambik ni mau kau kadai orang. Yo kareh orang Arab kau kecil ibu. Kau dalam hati, yo kareh nak niyo kurang seketik je dia kareh. Memang nak amu ya dah. Memang kalau lah halal tu yo ambil lah. 50 halal kecilnya, 35 haram. Berarti tu tak bisa diago barang tu dah. Payah je lah. Sampai di hotel bersoboklah jo pembimbingnya kita. Ustaz, kami tadi kau membeli sajadah Turki Ustaz. Tu belilah buk kerja mah. Itulah Ustaznya. Ini berapa harga? 50 rialnya Ustaz. Jadi sana rancak 50 tu tak mahal gitu Ustaz. Tu belilah. Itulah tadi kami ago 35 bagus tentu ya tu membunuh namanya tu mahal. Kalau di Pekanbaru nak pun ago model itu lah. Kalau dianggap tak bisa. Jadi apa? Dia tolonglah bandian Ustaz. Ibu lah. Malu kami balik ke situ balik dia. Jadi rupanya talampau randah mago pun membinasanya balik. Nah, ada kalimat tu kalimat halal. Apa maksud halal? Redha. 50 halal redha. Kalau bapa ingin ambil silakan. Kalau nak, tinggalkan. Haram tinggalkan, jauhkan. Berarti di dalamnya ada dosa. Jadi kalimat halal dalam Al-Quran menjelaskan itu kalimat redha. Dalam jual beli silakan pakai karena ia sudah diredai. Halal di dalam syariat di mana? Yang kedua, halal ketika adanya sebuah akad. Akad itulah menghalalkan yang haram, nikah. Akad nikah tu dia adanya nikah tu dia haram kalau tak ada akad nikah, zina jadinya. Maka dia halalkan. Dengan apa dia halalkan? Dengan adanya sebuah akad. Ada wali, ada saksi, ada mahar, ada ijab dan kabul, ada 2 orang mempelai, 5 rukun nikah. Ada kelima-limanya, maka dia menjadi halal. Tapi kalau tak ada yang 5 ni, maka perkara itu menjadi haram. Maka itulah halal. Yang halal yang kita lakukan hari ini, apakah jual beli? Tidak. Apakah akad nikah? Tidak. Jadi halal yang kita lakukan hari ini mana? Halal yang awak lakukan hari ini hadis dalam Sahih Bukhari. Kata Nabi SAW, apabila kamu melakukan kezaliman kepada saudaramu, fastahillu, maka hendaklah minta halal kamu. Awak tak tahu dapat? Di antara kita yang banyak kau ada hak kawan tambik dia awak pak. Tak tahu kita mak.
Bisa. Kadang air kawan tak minum di awak. Kadang rokok kawan yang tak patik di awak. Kadang teropa kawan tak pakai di awak. Kadang piti ketek kawan tak pinjam di awak. Kadang nasi kawan tak makan di kita. Kadang bulu-bulu kawan tak makan. Tak tahu kita dapat. Maka oleh karena itu, kalimat yang layak untuk dibaca itu adalah kalimat halal bil halal. Apa tu? Bermaaf-maafan dan bersalam-salaman. Itunya tu. Jadi kau termasuk tradisi yang elok sebenarnya dilakukan. Kalau bertanya kau Wahaboy, kau bid'ah iciknya. Ya kalau Wahaboy itu kan tradisi tak ada pernah Nabi halal bihalal lagi. Ini namanya halal bihalal, pastilah takkan ada dulu Nabi halal bihalal. Sekarang orang Indonesia tradisi tapi tidak menyalahi syariat, maka tradisi itu dibolehkan. Bahkan ada sebuah kaidah dalam usul fikih al-adatul muhkamah. Bahwa sesungguhnya adat, kebiasaan itu bisa dijadikan sebagai sumber hukum. Kebiasaan. Maka ini tradisi. Tradisi yang elok, tidak menyalahi syariat, maka tradisi itu perlu kita jaga. Mana tradisi itu tidak menyalahi syariat? Cuba tengok acara halal bihalal di daerah kita. Ada orang ketika halal bihalal minum tuak? Tak ada. Ada ketika halal bihalal orang berjudi? Tak ada. Ada ketika halal bihalal joget-joget sambil mabuk? Tak ada. Halal bihalal yang kita kerjakan hari ini dibungkus dengan syariat. Diadakan di masjid berpahala. Dibaca Al-Fatihah berpahala. Dibaca apa lagi? Ayat-ayat Al-Quran berpahala. Setelah tu diadakan pula lah silaturahim, salam-salaman. Ayat Allah mengatakan, apa kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran? Fa'fu wasfahu. Bermaaf-maafanlah kamu, wasfahu, dan bersalam-salamanlah. Sudah awak bersalaman, maaf. Salam, maaf lahir batin yo. Maaf lahir batin yo. Dan yang lebih eloknya pun setelah itu aduh puluh acara makan-makan sudah tu. Jadi lah bunyi-bunyi pir yang mamak di belakang tu telah senang hati waktu. Jadi ya itu yang kalau lu bunyi pir yang tu lu mendangkang pir yang tu masih rusuh juga le doh makan dak. Nah, tapi kalau lah badan tiang pir yang tu badan tiang tu pasti ada tu amal lah papak tu. Ya, dia setidaknya mungkin kok nasi goreng kok sate kok buat tunggu sajalah kok. Kan lain kan Pak Ji. Lain yo kancang anggur tadi yo. Tuhan menyalahi syariat kah? Tidak ada yang menyalahi syariat. Indah ada orang berjudi, indah ada kita memabukkan, tidak ada kita joget-joget, dan kita melaksanakan aktivitas ini sesuai dengan anjuran Allah dalam Al-Quran. Fa'fu wasfahu. Bersalam-salamanlah kamu, bermaaf-maafanlah kamu. Bermaaf-maafan, maaf lahir batin yo, maaf lahir batin. Tadi ketua panitia Ramadan lah minta maaf minyo Tuhan, maaf lahir dan batin. Maaf lahir batin yo, maaf lahir batin, maaf lahir batin. Nah, itu syariat yang elok. Bahkan sekali bersalam saja kita dengan saudara kita, saqatat dzunubahu qabla an yatafarraqa. Allah ampuni dosa kita sebelum kita berpisah. Itu Nabi katakan dalam hadis Sunan Tirmizi itu. Al-mu'minani idza yaltaqiyani tasafahani. Dua orang mukmin ketika dia berjumpa bersalaman dia, saqata dzunubahu, maka gugurlah dosanya seperti sebelum dia berpisah daripada tempatnya. Alun keluar dari Masjid Muqaddis, dosa kita sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Berapa indahnya nanti kita bersalam-salaman. Tapi memang bermusafahah. Mana nan musafahah? Musafahah kau nan telapak tangan jo telapak tangan. Kau nan musafahah. Bukan ujung tangan jo ujung tangan, Pak. Kau dulu orang bersalaman ujung tangan jo ujung tangan seketik aja tu nya orang bencong salam. Tak boleh tu dah, Pak. Itu nak syariat tu dah. Dalam syariat tu kalau bersalaman telapak tangan jo telapak tangan. Tak boleh. Maka dalam fikih tu ada batnin kufin, kau batin telapak tangan nama kalau dalam fikih kita. Kanan kau zahir telapak tangan. Nan putih ketika ditempelkan, bertempel menempelnya gini kau, aku namanya batin telapak tangan.
batin, maka bersalaman mesti batin berjumpa dengan batin. Maka tak boleh ujung aja dah. Apalagi mau kalau waktu salam Covid. Ini kau minta maaf orang tapi tenduna dia ada kecil akun. Oleh siap pajinya. Nyukai kon boleh. Hanya tenduna tangan ustaz. Ini nak minta maaf ni. Maaf boleh batin cik luarnya. Kan tak lama tu dah kan. Maaf boleh batin cik luarnya. Mana nandam salam aku nyukui ansek maaf boleh batin luar aja kan. Karena ada siku bagaimana. Ada siku bagaimana. Tidak. Hidup rugi kita kalau salam seperti itu. Apalagi salam mediko aja ni ya. Ada salam Covid dulu mediko ni. Nah, mediko salam Covid. Ya, ada nama mediko. Rugi kita. Kata Nabi Muhammad ketika bermusafahah, ketika bersalaman gitu, masuk batin jo batin, sebelum kita berpisah, dosa kita sudah diampuni oleh Allah. Kalau mediko tak diampuni dosa oleh Allah, justru mungkin agak-agaknya berdosanya mungkin. Apa jago minta maaf tapi sering tanyunin juga tak serolnya jadi itu dah. Berbahaya. Maka bermusafah itu. Maka dalam hadis Nabi apa dalam syariat kita, orang yang paling mulia di sisi Allah mayyabda'u bis salam. Orang yang pertama kali dia mengajungkan tangannya untuk bersalam dan yang paling terakhir melepaskannya. Itu orang yang paling mulia. Inyo yang pertama kali menyodorkan tangan ke kawan, tu orang yang paling mulia. Kemudian inyo pula orang yang paling lambek malapehan. Inyo ada orang pak capeknya lapen, tanda capek malapen tak nyepogang tangan kawan ke dia cik malapen mereka aja nya. Cik mereka aja nya. Nah, yang paling afdal kata baginda, orang yang dahulu memberikan tangannya, kemudian dialah yang paling lambat untuk melepaskan tangan. Itu orang yang paling mulia. Ya bukan berarti lambat melepaskan tangan di pacik taruh tangan kawan tak. Belum tu tak sudah bersalam beko tu. Ang lapen ang lalu. Tidak dia jadi macam itu tu. Pokoknya yang mana yang paling terakhir melepaskan tangan, dialah yang mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam fikih mazhab kita tadi, tangan tadi ada batin, ada zahir. Makanya dalam fikih kita mazhab Syafi'i, batal wudu apabila menyentuh kemaluan depan dan belakang dengan batin telapak tangan. Konyol. Tanpa batas. Awak lah berwuduk mak, kita berwuduk. Kemudian terasa kata-kata. Wak kakoklah nan di muka tu pakai telapak tangan. Maka wuduk kita batal. Baik nan di muka atau nan di belakang. Jub batin. Kenapa batal? Itu salah satu sebabnya iko untuk bersalam je orang no. Ya walaupun memang je iko pun batal je sebenarnya kerana iko batin. Tak boleh baik dengan iko tak boleh kita pegang. Jadi kalau kata-kata jen je iko gawi, je pungguang ko gawi. Bapa cara ustaz pandai-pandailah bapak ibu. Nak kan itu lembu ajan. Tapi kalau je iko batal. Bahkan dalam mazhab kita Syafi'i, dalam kitab Ghayatul Bayan, Syarah Zubat Ibn Ruslan, Imam Syihabuddin Hamzah Ramli menjelaskan, bukan saja menyentuh kemaluan awak surang, menyentuh kemaluan orang lain pun batal wuduk awak. Awak berwuduk, kawan tadi berwuduk pula. Tiba-tiba wak pacik sepunya kawan tadi lain bentin mah kecil awak. Jobatin telapak tangan. Wala miskal malmus, wudu awak batal, wudu kawan batal. Jadi nyo sampai wuduknya taklah batal le. Akan ang menyentuh macam yo ang menyentuh, ang kan sentuh batal wudu ang. Kalau kita sentuh pakai batin telapak tangan. Tapi kalau pakai punggung itu apa gisalah saja jadi nak batal wudu tu. Kata-kata ciang gawi ence acel dan payah gawi lah pakai punggung. Ikut. Jangankan orang lain yang orang dewasa. Dalam fikih mazhab Syafi'i, walau itu sobi. Siapa sobi? Anak kecil tetap batal wuduk kita. Ibu-ibu hati-hati. Anak pipis, anak tercirik buang air gadang. Awak lah berwuduk. Nyo pandai cebok lah dah. Awak cebokan anak awak tadi je tangan awak je batin telapak tangan. Wuduk kita batal, ulanglah wuduk balik. Betul dalam mazhab Syafi'i dalam kajian kita.
Dalam kitab Ghayatul Bayan jelas itu. Bukan anak-anak saja, bahkan terpacik dah awak punya binatang, punya kucingnya terpacik dah awak punya kucing, awak berwuduk, ulanglah wuduk waktu balik, batal wuduk awak. Maka nak suka ke kucing kalau lah berwuduk, jangan bulian kucing menyenggur-nyenggur ke awak terpacik bekor nan itu batal wuduk kita awak. Nah, begitu mulianya dan namanya batin itu. Bibatnin kufin. Ke batin apa? Jadi anak kita batal pak. Jadi kalau awak berwuduk, awak cebokan anak-anak kita, ulang wuduk kita balik. Dalam mazhab kita Syafi'i seperti itu. Nah, nang kajian kita ndak ke situ. Nang kajian awak bersalaman dengan memakai tangan bibatnin kufin. Konya. Salam. Jelaskan dan pastikan bersobok antara batin dengan batin. Kau batin telapak tangan, kau batin telapak tangan. Bersobok batin jo batin ko Dendam tak ada lagi. Dendam tak ada, sum'ah tak ada, iriati tak ada, hasad tak ada. Habis kenapa? Karena lah bersobok batin jo batin. Makanya tak boleh salam tu juang kuku setelah. Ada medeko saja. Hanya peciklah tangan kawan tentek dia. Tak boleh. Atau medeko saja. Lewat saja. Tak. Ia memang diletakkan, dipegang tu batin dengan batin. Ketika batin kita masuk ke batin ninya pun masuk kepada batin kita, selesai. Tak ada lagi dendam, tak ada lagi iri hati, tak ada lagi sum'ah, tak ada segala macam. Allah sudah bersihkan seluruhnya. Maka itulah kalimat yang bernama halal bil halal. Halal telah ibadah, halal pula kita dengan hubungan sesama manusia. Kemudian itu salam. Apalagi salam ibu bapa kita. Salam ibu bapa kita tu adabnya sama mencium Quran. Dalil Sayyidina Ikrimah ibni Abi Jahlin. Nabi punya sahabat namanya Ikrimah, anak Abu Jahal, masuk Islam. Anak Abu Jahal masuk Islam, namanya Ikrimah. Ikrimah tadi setelahnya masuk Islam, inya selalu kalau sudah membaca Qurannya baca sadaqallahul azim, nya cium Quran tadi dia Ikrimah. Diletakkan dia Ikrimah Quran ke kepala. Kenapa Ikrimah mencium Quran? Karena Ikrimah cinta kepada Quran. Baik Quran. Cium mencuang. Diletakkan dia Ikrimah ke kepala. Dia apa diletakkan dia Ikrimah ke kepala? Karena Ikrimah hormat kepada Quran. Awak bersalam je ibu bapa seperti itu juga. Ambillah tangan yang mulia tu, cium dengan mulut kita. Kemuncuang dia doa ndak ke pipi dah. Kau anak-anak salam je ibu bapa gini ke pipi tu ke kepala. Nampaknya panjang amaknya mikir perangainya ke kepala ni. Anak-anak salam gini kita tengok. Kami dulu di pesantren tak ada cerita model itu salam tu kena berang dek buya tu salam. Kini anak-anak justru diajar di amaknya salam. Kalau salam tu jangan dicium tangan guru tu ke kaniang tu letak nacing. Padahal amaknya sakit kepala diajar pula nak mana. Cium. Kenapa cium? Sayang kepada ibu bapa. Tangan tu tangan yang mulia. Tangan tu dulu yang pertama menyuapkan makanan ke dalam mulut kita. Tangan tu dahulu kala yang menyapu, yang menghilangkan nyamuk daripada tubuh kita. Tangan tu yang menggusukkan awak ketika mandi waktu ketek. Tangan tu yang menimbang-nimbang kita kalau awak menangis. Tangan tu lah keriput, tangan tu lah kusui, tangan tu lah kasih. Jangan kita malu, tangan tu lah yang kita cium. Tanda kita sayang kepada orang yang punya tangan. Ingatkan anak-anak kita. Kalau nyelataannya bersalam, jawab nyelatan ke siko tangannya, tokok kepala itu. Cium ajar dia. Karena orang tua yang hari ini yang salah mendidik anak dengan adab. Apalagi yang gini salam koboi, ada tak? Salam koboi. Medeko je bersalam ini. Enggak, salam ke ibu bapa orang tua kita cium. Bukan penghambaan. Kata Wahabi nak boleh mencium tangan orang dah keceknya lo tu menghambakan diri. Bukan menghambakan. Bukan awak menyembah ibu bapa awak, enggak. Tapi karena memang cinta.
tangan tu dulu yang berjasa, banyak jasa tangan tu kepada kita. Nek tangan tu kinilah kusui lah, keriput lah, loyo lah, ndak terasa tangan lah. Walaupun tangan itu sudah keadaannya tidak sebagus yang dulu, tetap tangan itu mesti untuk kita muliakan. Selagi duit nampak dawak tangan tu puih-puih nak mencium tangan tu. Bahkan para ulama kita perhatikan dia mencium nang apa dia bolak-balik kan tangan ayahnya, amak ni. Dia bolak-balikkan. Tangan tu lah. Kalau dihitung-hitung lah dengan piti, tangan tu nak terbayi begitu dengan piti lah. Kalau ndak lah niu tangan tu menyuan makan ke dalam muncung awak lah mati awak. Kalau ndak lah niu tangan tu menimbang-nimbang awak ketika menangis lah sakit parut lah mati gitu. Kalau ndak niu lah tangan tu mengusuk awak mandi dulu, nak ada lah dah. Tangan tu selagi nyu aduh di dunia, salam dia, cium dia, tanda sayang. Letakkan ke kepala tanda hormat. Siap dicium, diletakkan ke kepala tanda hormat kepada ibu bapa. Model itu pula lah Sayyidina Ikrimah mencium Al-Quran dan mencium Hajar Aswad. Hajar Aswad itu dicium dengan memakai mulut, kemudian dengan kepala, dan bahkan dibunyikan. Berbunyinya tu yang bernama mu'anaqah. Model itu memang berbunyi kan macam mana? Begitu tanda kita sayang. Model apunya mencium awak berbunyi dulu ketika awak ketek, awak nak dapat mencium tangannya dalam keadaan bunyi. Letakkan ke kepala. Itu tanda kita hormat kepada ibu bapa kita. Orang kita kini ada gini salam Assalamualaikum sini. Kadang model tadi itulah kebanyakan. Ada nak ke pipi bagi jangan letaknya. Ada nak ke pipi, nak ke apa? Untung hendak ke kepukakan yang dia dok nanya. Untung hendak ke kuduknya dia dok nanya. Maka oleh kerana itu anjuran syariat jelas, fa'fu wasfahu, bermaaf-maafanlah kamu, wasfahu, bersalam-salamanlah. Itulah kaji yang kita bahas itu, bahawa kenapa harus bermaaf-maafan kita? Jelas di dalam hadis Nabi SAW, kullu amalin bani Adam, seluruh amalannya Bani Adam mu'allaq, masih tergantung. Siapa yang menggantungnya? Ya tentu dengan silaturahim. Kok ada putus silaturahim kita dengan manusia, kok ada hubungan kita ndak elok je manusia, maka hubungan, maka amal kesaleh kita alun diangkat oleh Allah Ta'ala. Maka oleh kerana itu, supaya puasa kita diterima oleh Allah, supaya zakat kita diterima oleh Allah, supaya tarawih kita diterima oleh Allah, witir kita diterima oleh Allah, kuncinya dihalal bihalal, saling maaf memaafkan di antara kita. Ada dahulunya salafus saleh. Inyo ada tersinggung de orang. Jadi ketika orang menutup pintu, tangannya masih di situ salafus saleh tadi. Jadi pas orang menutup, pun dia sakitnya luar biasa. Amulah pernah mencuba tu kan disapit di oto waktu di Mesir dulu. Jadi di oto Tramko namanya. Jadi pas kelihatan tangan disapit di oto, undi sakit luar biasa. Saking tak tahannya waktu sakit, waktu tinju pada yang stokar itu langsung. Itu apa tu efek dari sakit itu. Nyo pun faham. Malaysia. Nyo minta maaf ya. Minta maaf. Cuma awak dek sakit, payah awak rasanya memaafkan dia. Salafus saleh pernah terjadi seperti itu. Ketika tangannya terjepit seperti itu, orang yang menjepit mohon maaf, minta maaf. Berjalan sekitar 50 meter. Setelah 50 meter tu barunya terasa lambeknya memaafkan orang yang lah minta maaf tadi. Menangis sampai tiba di rumah, menangisnya tari merasa salah. Jadi kecil orang rumah dia, abang menangis bang. Kenapa abang menangis bang? Ambo merasa berdosa kecil salafus saleh tadi. Talambek ambo memaafkan orang yang minta maaf kamu. Kenapa bang? Lah berjalan puluh dan 50 meter baru dan maafkan dosa. Apa salahnya ketika minta maaf? Ketika itu langsung aku memaafkannya. Maka oleh kerana itu Pak, sebaik-baik manusia, dikata baginda Nabi SAW, sebaik-baik orang adalah orang yang terlebih dahulu memaafkan orang lain sebelum orang lain datang minta maaf kepada dia. Sebagaimana sebaik-baik saksi adalah orang yang menjadi saksi sebelum dia diminta untuk menjadi saksi. Jadi sebelum orang minta maaf kawan, maafkan kesalahan orang. Itu loh yang paling bagus sekali.
Maka ada orang yang mengatakan ada hidupnya yang sudah lebih dari 100 tahun. Ada para salaf dahulu kala hidupnya di atas 100 tahun. Jadi indaknya pikun. Indaknya pikun lah 100 tahun umur tak adanya pikun seketik je lah. Berapa tak hebatnya tu. Tak ada tu dah. Dia awak gini kau tak ada. Dia awak umur 60 aja lah banyak pikun. Lah banyak pikun. Padahal pakai kacamata tu lah berang-berang yang bini di mana kacamata tadi? Di mana kacamata tadi? Berang daripada dia pakai kacamata tu dia saking pikun 60 tahun umurnya. Berang-berang ke bini di mana nampak kacamata dia tadi? Di mana kau malah tak mah, kau memegang mah. Tak ada dah kecek bini. Bini lah pikun pula. Padahal dia muka matanya nampak laki memakai kacamata. Dan laki lah berang kacamata hilang dan bini pun ada itu pula. Rupanya kacamata lah tak pakai 60 tahun umur baru. Ada orang berumur 100 tahun tak pikun. Ditanya apa rahasianya? Engkau usia sudah sampai 1 abad, tapi engkau sehat dan engkau tidak pikun. Jawabannya mudah apa? Qabla an anam, sebelum aku tidur, aku memaafkan seluruh kesalahan orang kepadaku. Jadi nak ada di bawahnya lalok dah. Kecek orang tadi di pasar ke inyo merdeka habis ketika inyo kalalok. Inyo nyuluh daerah habis ketika kalalok. Jadi nak ada bebannya orang inyo kalalok. Makanya panjang umurnya nak merdeka tadi ini. Kira-kira bisa tak awak model itu tu? Awak sampai mendamam dia memikir kecil orang tadi. Kurang ajar saya tu model itu kecil kadang. Mendamam awak tengok orang yang kecil. Kok bisa pula awak mengamalkan model amalan salaf tadi? InsyaAllah sampai 100 tahun umur awak. Tapi kan kita tak lah. Sampai ponyong dia memikir kecil orang tadi. Orang ambil status mah awak mah rasa tersinggung. Kok kaden nara status pajak mah. Besok aturit orang tadi lah. Dek hati tadi capek buruk sangko ke orang. Dek utak tadi kotor. Maka itulah yang merusak amal ibadah dan kesehatan kita. Maka oleh karena itu Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita hari ko berhalal bil halal. Segala salah khilaf kawan dan sanak jiran kepada kita halalkan, kita maafkan sebelum inyo minta maaf kepada kita. Dan bagaimana kesalahan kita kepada inyo, kita serahkan kepada Allah. Dengan kita mudah memberi maaf kepada orang, Allah pun akan mudah menghapus kesalahan-kesalahan kita yang ada pada orang lain. Hadza wabillahi at-taufiq. Itulah kajian kita. Mudah-mudahan Allah berkahi kita di bulan Syawal ini, dan insya-Allah nanti setelah Syawal masuk Zulqa'dah dan masuk Zulhijjah. Masuk Zulhijjah hari raya, itulah dia hari raya kurban. InsyaAllah pada pertemuan yang lain, pada pembahasan yang lain akan kita kupas masalah ibadah kurban. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila shiratikal mustaqim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin. Allahumma ansuril muslimina fi kulli makan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian mohon maaf, wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.